Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Tambay sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Di kalidad nga pagburita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! Sabado nights! Sabado nights, walang patid ang gimmick. Pag ikaw ay very lucky. Sabado nights, umuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado nights. Siyempre Sabado nights, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights. Oh, Sabado nights, ito'y bigay sa akin. Oh, Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! My God, I hate drugs.
May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga na Montag Palamati, region-wide, mga palangga kita sa Rabilin, isa ka oras, 11 minutos karong adlaw, Sabado night, Petsa 29. Sabado naman ng edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kamuinog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sining nga mag-correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa libro sa aton kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros, including na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Iwat naman nga magalibot ang ato sining nga patrol to Crosswind Patrol. Mata kag durunggan oras sang kagabihon. Nagabantay sa rakat sang panahon. Sa kutob Marabayan, Masiplatan, arano pa nga mga eventualities, why taman ginapangayo from where the action is, pang Sabado night, builog nato na Porsa Action Dale Sarasar, Bugal sang Barangay Alihis, Bacolod City, may mansyon man sa Barangay Esteparia. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Ninyo Bugina. Ato mga pagbantay sa mga update sa balita national, international, COVID-19 News Center, builog nato ng puwersa ni Action and Defensor. Upda makita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Henry Sfolgar. Backup diri sa aton nga IT expert, Action JM by Keen. Of course, dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad Sang Bago. Puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ang inyo sinialagad. Ang inyo siningang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Rabilin, isa ka oras. 9 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Sabado night nato sa nga pagpangalagad, ginpaboran ang maayong nga tiyempo karon nga karabihon hataw Sabado night. Thanks God, it's Saturday night. Iba nagapulo pang himos na kay dugay-dugay mag-aabot na ang curfew sa syudad sang Bacolod. Ang iban tinagahingagaw malas batulay para makapauli temprano. Pero sa mga nagahalin pa sa ilimnan ka magapauli sa ila sining nga puluyan, lapit man o kung layo, ekstra lang nga paghalong lain ang nakainom sang sa wala makainom kung magdala sa rakyan, ilabi na sa motorsiklo. Gamay nga kidar sa motor, simplang baliskad, Bal David ang imo sinimagyan. Muna nga sa mga naga-shot mula kong gabi, nagapauli ko nagamotor, mga nunoy, extra lang ang paghalong ha. Kung may angkas ka ba, pag hinahinay lang toto. Kagabi, uli kami ni aksyon ninyo, naginasundan pa kami nga motor nga gaangkasanay doon nabrando honeymoon lang. Matsakoy lang dalan. Bao kaya ginaangkas gilid ni Nonoy. Porte makataho mga chicks. Naga-short. Ang legs puti. Bao. Ito na namitan man si Nonoy kay nakosakos man ni Inday. Feeling artista man. Matsako doon naga-shooting lang sa pelikula. May madasig, may mahinay. Kapakit ang gilas Nonoy kay Inday. Muna nga sa mananggaon ang kas.
Oy, paghalo makamo mga iha, ha? Sa wayagin si Nonoy Stoto. Binanggit pagpadasigon kon ikaw ang ginaangkas nga mayong lawas. Kung ang kilala ko pa na skali, masisang abaw. Ano mo aksyon ni kay ang ginaangkas ni Nonoy, Marikolkol. Ay ho. Uy, si Luloy Balukan ho. Naka-tune in siya. Nakarantaw sa Facebook Live sa program ta. Bao, fashion designer man si Luloy Balukan. Loy, musta da? Why kita da, Loy? Curtis Luloy ba? Naka-chamba siya nga labay sa aton nguro nga Facebook page. Ang aton kapulisan sumo nagapatigayo na sang ina sini nga routine ang Police Visibility Patrol Saturation Drive. From 1 to 10 aton nga mga police station, mga patrol cars na natiway niya nagatiner sa police station kay very bad. Ang aking na si Chief PNP ang imo nga patrol car ara lang permi gapundo sa tubangan sa imo police station, kinanglan magalibot na sa mga 8 focus crime sa tagsa nila sini ka mga area of responsibility. Amo nang routine nga obra sang patrol, libot pundo sa mga crime prone areas. Ang station number 1 doon din ni Permiga Pundo sa Rizal Lacson. Agyan ko kayo na pagka-Dodge Station ang concentration sa patrol cars ng station number 2 doon sa may area sa Capitol Lagoon. Ito ka namin lang taon, no? Naka-blinker pa na. At least kung may mga malain ginawa nga luyag maghimo sang katuntuhan, may gamay nga apprehension. Kasi silang hops, ara gali pulista. Hindi tada magtira. Dirita sa wala pulis. Tuntom nyo sa kawatan man mo. Kung ano ang bantay sa pulis, sa kawatan mas doble mo. Ang bantay sa pulis, este sa kawatan sa pulis. Muna ganing ang iban, medyo may style man nga mga police station ta. Para nga daw hindi man kuno maabot, gamotor-motor ng pulista. May arat nga miyembro sang motorized MPU ipat ko sang abbreviation siya na amo nang ginbulos sa masko, Tactical Motorized Riding Unit. Ano nang correct gali? Tactical Motorized Riding Unit. TMRU. Amon ang gimbulos sa Masko Motorized Anti-Street Crimes Operatives. Kailan na team leader, Bigo Kugit, si Police Lieutenant Rondel Tapang. Way labot sang MPU Mobile Patrol Unit. Under naman niya sa command kag supervision ni Police Lieutenant Colonel, my good friend, Ariel Pico. Ara man ang Bacolod City Mobile Force Company sa idalom sang supervision kag control ni Police Lieutenant Colonel, my good friend, Jose Idel Manzano. Mga K9 ni Manzano kag ni Pico ti kon gabi garandadiman. Way labot ang mga K9 sang City Drug Enforcement Unit ni Police Lieutenant Edward Bolivar Garandadiman. Kaya iti apisa sa pandemic to may mga tao gyapon nga way ga kalingka nga
Sige, gyapon negosyo baligya shabu. Ay, oo, mga tao ni. Rasonan ka lang bla perme kati ano mo sir kay pigado. Way ko pakaon sa pamilya ko. Way ko ipatitis bata ko. Yati man ang rason. Hindi man na balido ang rason. Kay pigado ka. Kay wala ka ipatitis bata mo pakaon sa pamilya mo. Ligya ka shabu. May mga ganiyang buang. Makapamulot na sang bulo basura nga sarang nga madapal, ginadapal ya. Ikaw mong ara ka sa gusto ka pipinsaron, di ka pangita idiya. Ligya ka lang siya bo, rason lang sa pulis. Katuntuhan nga rason. Naton, kaya nagapakapos ka lang, mangita kwarta. Bagay aksyon and rim, ligya ka siya bo. Dasig yung kwarta mo. Kung mapataya kagani illegal gambling do kakapoy pa. Sulat ka lang sang numero kag maglibot sa barangay. Araya hulat ka lang Kung sino mag-order ara dayon. Bang gani sumo nga nagahimo na lang runner mo. Muong sila runner. Pagdaho may 100 ang dayon. Hindi ka pas na. Kahapos lang sa ubra mo no. Mga iban baw, huwag gid kahadlo kag wala gid sang may nabalaan nga obra. Ang nabalaan lang nga obra, ligya siya bo. Kung daw dawa ang ginansya, higop man siya bo. Ay, oo. Gabaligya na, gahigop pa. Siya muna kung kaysa way kadudlaan ng tao. Karabana sumong sa matakpan sa polista, bagong laya, ay naka-apply sa plea bargaining agreement. Siging tagaan sila tsansa na makagwa kagbagbag o sa pakabuhi. Baw, nagkuan pagid. Nagwa pagid ang pagka masupog ya. Kaya pagkatapos gwa sa persuhan, kuno abi mabalik na sa husto nga paminsaron, mabalik na sa husto nga trabaho, buyan ng bisyo, ay tana, naglain pa, kay sige magyapon, baligya. Ay kanami nga mga tao, no? Swerte nga ability. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:02 na kita. Standby na sa mga report na gikan sa aton nga mga correspondent. Unahon ta report sa aton sini nga Patrol 2, ang aton sini Coastal Patrol. Liwat naton balikan ang signal ni aksyon Dale Salazar. Ibaloon ta naman ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa iya paglibot-libot Sabado night nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari ang bugal sang Barangay Alihis. Sini nga report na Action Dale Salazar ginadurong sa Karuman Sanditi Bayo. Action Dale, good evening. Yes, Action Eric, wow, na-met sa Boroso. San ano na Dale? Patinawa ko Dale. I wish I'm gonna mention kasi mo sa last Action Eric, kining buff up the half or beef pare. Or ang beef pa, may wala Action Eric. Abi, nugay ko bala na Dale istorya hibla ka doon nagahilap ang tiyan ko. Pero kung doon ginagarit-garit kumandiman ko, abi patalawa ko snabe, sige natikal mo na be. Matama, tadi po no Pati lawa ko na be, sige nasugid mo na be, kay masiling ko dahil nga tito, agi manggalit di lang hambal mo, namit gid man Namit gid man basta. Tilay niya ang namit sa sasugid kung makatilaw kaya Ang Action Eric, advertise mo, tibra kita da. Para. Okay, mahulat na ko sa pinutos mo na kayo biling kininyo Sige, Nagabot ko sa balay, initon ko lang, kag tirawan ko na ginapatikal mo na be. Yes, Action Eric, dako lang naging gutom. Gawlat to isang fites ganyo. Ngao ga kwan ga kwan ga linya.
Hindi nagmatamat damo. Kami mga riders, mga nag-stop over. Kasi nga area, kag... Napilagi ng serve nila, barato lang, for the vol. Barato lang siya, Erika, below 100. Di, pero bastante ka na sa 100. Bastante na. Ano ng 100? Amo lang ginanasawa na napaman tinapay? Wala na, siyempre dugang ka lang. Oo, kaya... Pero namin, ito init ang sabaw mong, no? Yes, actually, Eric, no? Kaya actually hindi rin nga mga mobile action, Eric, yung nag-provide, no, sa mga food services dito sa may North Capitol Road. Di pa ninyawat man mo. Correct action, Eric. Kumbaga, kung daytime, ka di sa yung matawo nga lugar. So, night time naman, kadto ka naman sa tubangan sa mga call center company para nulong negosyo, Eric. Kumbaga, extended. Inabala nga mga tao, bala, dili gadayago na sila yung gahimo, bala sa ila siling effort, bala nga kulingon, bala, no? Correct. Nagapangita sa pamagi action, Eric, para makasurvive man sa mga COVID pandemic. Sa logo ko na sila, ya. Ang iba na nagakapektuhan sila sa trabaho, bangod sa pandemya, at ang iba na doon ang itagid sa way action, Eric, para makasurvive, pag makabulig man, sila sinitag sa mga pamilya action, Eric. Ang term na nila, ya, diskarte sa pangabuhi. Correct, diskarte. Hindi ba lang mahulat ka lang na may maabot ng kwarta dito? Iba nga na yan, rasonan ka lang nga na yan, iba nga diskarte, kalang dolain yung diskarte, dahil baligya sa bo. Correct, muna yung budlay. Muna yung budlay ng diskarte, ito ba ginaya sa yung tsakto nga mayo, ha? Ito na pakta niya. Kaya kung kabalo ka lang sa sitwasyon sa preso 1 daw, 1 day pa lang, hindi ka nakaganta. Tisi, Pabla, rasonan ng permeng pulis, ti sir, pigado, ay ko ito pagkaos pamilya mo, ti rason bla na. Not valid ka rason. Ti tanaw na bla, iba niya kabaligya, ya pagkaon, ti ba ka survive man? Correct. Ano na kanya-kanya na yung diskarte actionary. Gani. Risk go kung baga nga mag-negosyo. Kaya kami mga tao, ya din nga pakapos lang ya sa ginatawag nga negosyo kung makakwarta mo. Be it illegal ya, wala na ginamind na importante makamani lang sila. Kung baga pahapos. Pakahapos. Pakahapos. Yes. At kung naara na sa ital-ital, Maybe man magludlods pulis. Tago-tago sa tsura. Yes, swerte itong pulis, balikan pa na niya. Hindi, sir, hindi na akong planted na. Diba? Yung basal pa sa kapulisan action, Eric. Ay, sus. Starte bulok. Yes, damo na ang problema, no? Kung nawala kaya gana nga mga buhi, Nan. ikaw hindi ang magantos, action, Eric. Oo. Mas mayo kung wala kayo sa pamilya kung ikaw lang nagasahan, ikaw lang yung antos. Muna ganun yung iba niya mga gapang basura. Dili yung mga bilib ko rin yung mga tao. Yung kay bisan paano yung pangita sa legal nga pamagi, bla? Correct. Ang iba naman, nagsakripisyo man, bisan na minimum action, Eric. Oo. Ang ila sining maganar, bala, ang ila sining ma-income. Kaya ang rason nila yung importante may ipakaon sila sa pamilya, biit gamay yung sweldo ko. Importante yung ginasustain ko lang pamilya ko. Kag sustain man ang akong trabaho Ngayon hindi ka lang yung bala mahulat, action, Eric, na may grasya nga maabot sa mo. Pero, amo gina ang budlay, no? Budlay achieve, no, nga maano kalandura, mahulat, tapos dito may kwarta. No kami. Ano ko pensionado? Ayaw may nag-ulat lang i-withdrawon sa ATM. Tumayo na tani, pero ka-imposible good action, Eric. Gani man, no? Ang ang sitwasyon. Subong nagmatama, diri damo, ang iba may mga sasakyan, nag-parking, diri sa may kilid sa Capital Laguna action, Eric. Tuod? Ang iba, mo na na-mention ko, nga kung subong nga gabi, nagbatsyag ka dalagutom si Muslim nga balay, sirado na ang imo sa orderan na reactionary ka mga establishment or fast food. Hindi kami sa lakyan, kaya pwede ka diya makagawa actionary since hindi pa man curfew time subong. Siling mo, hindi ko mo, tawaran ako magluto, magwa lang ko sa gwa. Kung baga mga on the spot lang agad daw sa pamilya actionary. Nan. O galing budlay kung wala sa lakyan. Boy, ano? Kung wala sa lakyan. Ate, yung kasi lakyan, maging mimo Bisan jeep lang dapat tricycle, importante. Importante, pero natin mabusog ka mo sa actionary ka. Yes. Kaya mo na ang iban mga young people, pandi mo, basi lang magpakaisahanay, magkimata, ang iban bit-bit tricycle. Tuod, no? Kumbaga, mga on the spot nga garay sa mga young people or kadahay. Kasi ang iban, dali nagkapadulong sa may North Capitol Road. Ang ilaya din na food trip mo. Food trip. Kag dala libak. Pati ay libak yung lang sa Rihanna. Ang libak ito sa ginasumsuma na sa food trip. Correct. Hindi ko naman ikaw wala actionary. Kamu niya mo
especially bala kon mga grupo sa Gagabyan. Ang grupo sa Kotso-Kotsira. Tapos, ang iba lang siya naman, nagaplano, nabaladugan, na plano. Iba yung plano, pero hindi mo dayon, kisa ako sinadala nagaplano, sila ginaang mamukmukan, thanks to siya. Ang mga siya usually sa mga young people. Iba ka, pero hindi lang mapikon. Pero at least, ang friendship, diba, solid sa Gyapon, Action Eric, no? So, sa sininga mga tinion, naglabay mo ng patrol din sa areas ng Bacolod City Public Plaza. May pipila pa Action Eric ang mga store or stall yung bukas sa gihapon. Okay. Subong nga gabi, no? Kay, sa ibang alat naman ang mga nagkalilain ng mga baligya dila sa may Bacolod City Public Plaza Action Eric. Oo. So, nakita mo ito mga sapatos, mga bayo, pambata, pangtigulang, kag iban pa dira nga mga merchandise nga ginabaligya dira sa may Bacolod City Public Plaza Action Erica. Ati Mayo man. Kay magluwas sa nga open ang pila ka mga store subong nga gabi. May kauturan nga mga gagmay mga negosyante ang ibante mga fishball vendor ara sa gihapon, ang mga balot vendor ara sa gihapon, ang mga mani vendor ara sa gihapon, kaya mga nagabulo-baligyan ibla gagmay nga mga sigarilyo at sa gihapon actionary kila binangati ang pagtataytay dira nga nang daw parkingan no padulong na sa south nga bahin na sang syudad sa Bacolod Action Erica. Na-notice lang natin, may pila kita ka mga kauturan ng mga motorista, mga e-bike driver o tricycle man. Nga bisan gabi na bla siya nagtigiban na akong gabi, dito naman kita mga salakyan, ang mga PUV. Pero take on one way. Kung counterflow ka, bawal ginaya. Correct. No, kay kami ni Action ninyo, naglabay kami dila sa Kapag NGC, going north kami, pero may masumalang kami actionary ng mga e-bike o tricycle. Nagkasugapa man sa amon. Counterflow? Counterflow, no? Harap lang ba sila gabi naman, wala naman sa lakyan. Pero may siyang yung sigapon. Gabi na may salakyan, gagani ko sa nagkatabo ang aksidente, kaya sobra mo nga salig-salig. Wala. Kung baga ang ibahan nagpangilihid, no? Kaya namin nilabiyang ka na action ninyo nga nagsugata siya sa amon. Kung gusto mo, mungguan mo pa, sala mo pa? Dahil ka pa sala. Ay, kabudlay. Dahil ka pa dapat na mag-prepare kang magpangamba, no? Nga sila na ang may violation. So, dapat sa mga motorista, dira e-bike man, tricycle, dira api, dapat sunod natin ang mga traffic rules. Bisan gabi na, pag bisan wala na dira sa mga tanto, no? Mga kontribado man nga mga salakyan nga nagalambiyong sa sining nga mga tiniya Action Erica. Yes. Nalang naman sang patroloy, nagasiga-siga doon sa Halan Dumont Tower Action Erica. Siga pa na da? Siga sa last Anong time. kolor? Lain. Lain kolor? May pula, may puti. Abi ko na nagasiga kung gabi, kasiga pa nagle? Ang siga, namon, nagay na action ninyo nga, nagsiga, doon nagtakom nila ang interception. Basi nila naman ang gabi ng sigara, dasan ng gabi, why na? Ambot lang. Kaya last time nagkabay man ng patro, pero wala gasiga. Pero subong nga, nagsiga Action Erica. Kaya basi bra kung lain ang shampoo, pinapatayaw. Basi nagsiga sa kayo, bala niya malabay ka? Kung baga automatic. Nga si Action din, malabay, masiga ta kay basi inugit sa kay Mayor Bing. Speaking of Mayor Bing, kaya sa balaw ni Mayor Bing, tumangay, may mga bukas, doon ang mga So din? Pero may dalal na saryo, may bukas nga. Mga bukas nga mga beer houses, Beer house? Nagapamaypay, Sa imo? Reaction ninyo. Tudlo pa kayo ninyo ba? Kaya kuhan man na, gakalit-kalit ng guro. Gani man. Ang iban, masipang giniyatan nga wala nagka-face mask. Okay lang ang upas na to, face mask lang. Face mask lang bla? Oo. Kung manilabyan man kami, nga nagapamaypay, isang yan, sinang ginabaligya nga inasal, ay wala man sa face mask, actually. Kamo ka dyan na balaan din, no? Oo. Ito, pag baligya inasal, may face mask ginaya. Tiban wala? Wala, gadi. Ay, gali? Oo, bisa nga kayo sa kapuroka niya, face mask niya, panapsnerik. Hindi ka lang mag-kumpiyansa. Hindi ka lang mag-facial, kagabi naman eh. Oo, bisang kilala ko ang musling ng mga customer sa kapuroka, face mask yung diapon niya, kaya mo na ang insaktong protocol. Gani. Likaw, no, sa possible, no, na COVID-19 Action Erica. Correct. Damo sa diapon, wala nagapati, ate, bala mo. Bala mo na kay mabalik ta sa GCQ. Oo,
more than 1,000 ang ibang wala nakibalo, more than 1,000 ang active cases dito sa may syudad sang Bacolod. So protect yourself na lang, kag imo sila nga pamilya, Oo. kag pangaman sa yapon sa mga minimum health protocol nga ginapatuman sang gobyerno sang syudad sang Bacolod Action Erica. So far, nakatawhay sa buong adlaw dito sa may syudad sang Bacolod Action Bisa Erica. ng bypass operation to kaninit, no? Do ka tumalagsahon. Tumalagsahon aksyon na Eric. Kasi di kina pa may nagahulat mga report ng mga vehicular accident, mga report nga shooting incident. Hindi nila pagpangamuyo. Kay galingin man naluluka pulis. Why natin nga pangamuyo aksyon na Eric. Arap lang mahulat kita mga out of town. Sana mga out of town report no? Kahit dito so far do ka tawhay, no? Dari out of town subong tira sa korupsyon na bla. Early curfew so dito sa Bacolod City. Aton di tira sa city Alas ya. 11, no? So, na makita rin natin sa buong, ang iba nagahingagaw. Ngagaw puli. Ngagaw puli, kagingagaw dine-in diri sa may North Capital Road. Ang iba nalinta ni sa, sa Genji. Ay na. Magutabi to. After mo to inom, higop-higop sa diri sa Bawak Shineri. Damo gibla din na balaan mo. Segway na yaling ka to Genji, after ka to duwa ka bucket, magpuli ka dapat magmaneho ka. Hara kasi mga proper mind actionary para di ka sa insidente. Mugid. So, Genji, kadto ka diri, higop-higop sa baho. Para magtulutaw-hay kung magaling mo sining paminsaron. So, passionary ka man yung observation report ka madalos ang patrol subong Sabado sang gabi. Ang ka-action yung action, Dave Salazar, unang oras action sa Bawod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ang inyo nabatihan nga balita bago lagid ginadulong si Sakalawan sa D3 Bayo ang pinakabago garantisado kang epektibo. Ibot pa ni Action Dale na intriga uri permisang ginahambal bla ni Dale nga pulo pagkaon bla sa pangigaron bla may sabaw bla. Gusto ko na matilawan mo. May man yung mga tao diya kay gahimo isang pamagi nga bisan paano maka-income la maka-income sa legal nga pamagi. Sabi na siling ko bla iba niya income sa illegal nga pamagi. Worst, bigya pa ya droga. Kaya sila mabuhi mo na. Bagay ti siguro ulan init mo nang sulay na sa mga gabaligya pagkaon na pero why na nila ginamay kito importante income makaginansya sila bisan gamay lang nanablang pagkaga may lutuon sila kag may salusaluhan sila nga mga magpamilya. Balikan talaga karon sa Action Team sa ibang pagiriya sa Action Balita sa balik niya sining report. Ang report sa ato sa Patrol to giradulong naman sa inyo sa Kaluban sa Santon Plus Herbal Capsule. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga minaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutugtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Balita una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. May gabi nila sa kay Damo Utang Aurelio kag sa kay Toto Reynaldo Foderuso, Toto Gister Rosalda and family, happy listening. Sa kay Cathy Ver, sa kay Rosel Gomez, Rosemary Kabugwason da sa Kubay na Carlota, may gabi gida. Milili Oligo and family sa Tangub, araman si Baryoga Rain sa Barangay Pandanon DSB, sa kay Madam Maria Los Gavaran Avkilan sa Kabangkalan City and family, happy listening din na. Toto Bari Kulado, Toto Bari Kuludo Itor sa Ita dala sa La Carlota, happy listening. Sa kay Kimpoy, wow, kami at dalas Toto Kimpoy. Mustang negosyo Toto Kimpoy, doon nag-level up ka na gid. Huwag kita da. Advance happy 26th birthday para buwas sa kay Toto Ayan J. Traba. Alin kay Madam Rona Traba Rehida kag kay Baby Yuki. Sherlyn Oro. Kamonitor gid sa ato no. Sosan Gonzales. Eliseo Catalonia sang Takurong. Sultan Kodarat ginatamyaw ka ni Juliet Colingco. Toto Reynaldo Foderoso may gabi, Jocelyn Libo on Dispuho, Teres Sempron Yang, kay Donald Trahida,
sa Mansilingan. Pamati man si Tutong dira sa may City Health sang La Carlota. Rin nila kay Donald Trahe. Sakay Yorb Puinyol. Hello, dira sa imo may gabigid. Susan Sidulio Taberno. Susan Sifulio Taberno. May gabigid dira. Ginio si Sir sa Hong Kong may gabigid ha. Gabonitor gid siya ho. Tami ako lang nila si Jinky, si Noel Amar, kag Alex Montesa, alin kay Milili Oligo. Edeline Labrador Claridad dira, tami ako lang si Papaya Edmund Claridad, sang Tabunan, Bago City. Sa kay Itzel Balinsoy Jaime, tami ako lang sa San Enrique, Jaime family, Lopasi family, Buena for family. Sa kay JG Gaston and family. Si Kristen Menyes Villalobos, may gabi dira sa imo. Dira sa may poblasyon sa Enrique. Si Nanette Balinsoy Lupasi. Kami lang si Ihado Norman Black Balinsoy kag si Ihada Anga Alacapa Balinsoy. Good evening, Axeleric. Great ko lang akong student sa STI West Negros University. Kag sa akong professor sa graduate school CPSU Main Campus. Kay Doc Flora Lingamin, Carpio, ang mapisan nga profesor. Ang akon nga taga-barangay Panakyaw, Isabel. Bugtaw, Panakyaw, siling ni Nathan Borromeo. Kay Mr. B-Boy Villasorda, tanan nga EFC. Kamiya ka mo ni Jinky Jalagdong. Sakay Glenn Pangasian, Alisoso. Hi Kuya Eric, mayang gabi. Watching from Manila sa Alisoso family. Dira sa may Pagadian City. Andrino Comida Butanas sang Bamsi Taxi Group. Tinatami ako lang Toto Andrino Comida Butanas. Alex Montesa may gabi. George Gargasiran sakay Ben Buds. Kamunito sa to si Ben Buds. Ronnie Gordon, Homa Lumela, Jether Humayaw, congrats sa bata ko, Marie Antoinette Humayaw, graduate sa senior high. Congratulations sa kay Nair E. Iknoslib. Sulit naman eh. Valencia Kenneth, may gabigid, Norby Bautista Susan, sa Pasig City. Tamilas Nanaya. Noel Omanya, mga Omanya family, kag Flores family, si Wiwi da, may gabigid. Julius Anyaska, Nanay Aida Durio, sa Barangay Villamonte, birthday ya subong. Siling ni Julius Anyaska. Sa kay Rim Benedicto, pamilya ko Sandrique, tamya ko lang Benedicto family from Quezon City. Rim Benedicto. Toto Glenn Sumbito. Amay nga bida ka Toto Glenn Sumbito. Winston Goles, Robert Roma, kag Vicente Similiano and Company dira sa Chick-in Hotel Gamonitor. Ayos! Check na lang ma-report na gika sa to correspondent o nato si Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Action Roger Gutib, line number 3 sa report. John, may gabi, please come in. Yes, action Eric, may gabi sa aton mga aksyon sa aton na mga balita action Eric, subong aton ini nga monitor action Eric sa gihapon sa main sa sa Cadiz kayang balita naton may ara nga raid nga gipatigayon bla sa Bulangan pero sa binulangay sa may barangay Mabini pero dito makita sa blatter entry basta bawa sobrang ma-impress ng kapulisan now. Oo. Kaya may raid nga sa Tigayon mo. Pwede ang
nag-resulta sa pagkapuhag sa mga nagabinulangay dira sa may barangay Mabini. Muna yung pandemic, bulang pa. Nagaway pa ma-entry nga hindi pa makita nga nagsita subong sa kay Legal Financial na KDCR. Oo. Pero nga next box si Sir Black. Okay, so natako man ang sunerek. Basi sako siguro sa iyang obligasyon, ano? Ugani. Sige na nga, padasunan ta na man muna ang nabato na ito, balita kali matutabuhay man ang palibot sa nagkakati sa sunerek. Nagapanayin lamang ang Police Visibility Patrol sa mga katapo sa kapulisan, labi na gate lapaw na sa Talasotso ang Tokyo sa palibot sa Sirada. Sa siyudad ng Escalante, may arang nga ginakop aksyonere, kagini siya ang nadakpan mga nadakpan aksyonere nagbayular ini sang Republic Act 9262, illegal gambling naman. 1927 yes, illegal gambling ni, as amended ni siya from PD 1602. Now, ang ginakop, ining nagpataya ini sa swerte sa anong hayalay kung ano ni. Hayalay na kung dinidubol. Kitama nga gabi, ginakop ini siya aksyonere sa may purok na sa Danao Port, Barangay o Poblacion, Sunod Sing Escalante. Okay. Ang nadakpan, ini siya babayi nga di kilala kay Marilyn Ogan i Bagyo. 35 ano sigidan sang purok Kalatsutsi sa Danao Port. Sira mga area, ini siya ang gindakop, ini siya nadakpan sa akto nga nagakolekta sa pataya aksyonere. Pa sa report ang Intel Operative sa Escalante City PNP upon Nanday Police Staff Sergeant Ralph Francis Ponteras Police Staff Sergeant Carlo Talalas sa ilalong sa supervision ng Police Director ng Yanis P. Ang ginayon nga nagpatigayon sa operation matapos nga nabato nilang report nga may ara nga nag-kolekta sa mga pataya sa among area. Kapag sila man sila nga pag-responder sinigid nga gabi, sila inilaktuhan nga nag-kolekta git sa mga pataya na-recover naman ang isa kabandol sa talisyat. May different numbers and combination. Ang isa ka-bullpen nga plus ang palmanagani 50 pesos plus. Na-collect niya nga pataya, ginakabig niya iniasunere ebidensya. Ini siya karon ang titinato sa bayan sa Escalante City PNP. Nag-subject ini pagkapasakad sa kaso sa paraabuton na Lunes na action ereka. Now, ang syudad sang Sagay medyo matulutauhay man. Pero nagsaka ang kaso sa COVID at sunerek. Dula si Aksyon Roger Gutim. Nagsaka naman ang COVID sa Kwan, Aksyon Roger, sa Sagay. Ang Sagay nito, pa-indis sila sa Kwan. Pa-indis sila sa San Carlos, no? Ang kantes kaya sa Bunguro, basi ko nag-reduce ng ila siling victim, Aksyon Roger? Yes, Aksyon Eric. Ang pagsaka sang kaso naman sa siyudad ng Sagay kay as of ining adlaw mayara naman panibago nga nag-positive sa COVID-19 sa siyudad sa Sagay. 3C naman karang confirmed cases. Wow. Ay nakarecover ang mga 7. Pero actually kahapon is 119
So, hindi, nagligan na daw na 119 kapo, 124. So, naman nag 132 na action na rin ka. So, hindi na siya 2 digits. Kundi na 3 digits na. Sus. Ini nga tato. Do ko tasig lang, no? Berarti daw karasig Do ka kulbaan naman. Gani daw talaga gani nga daw ka panggil ka daw anay karon nga barakan sa kay aksyonero pinakaw di sa probinsya sa Negros Occidental nga nagtakas sa mga border control. Actually ang nabalitaan ta gani nga may isa naman ka departamento man to sa ilang sa government center o sa City Hall nga pang swab. City Hall? Oo, pero ang isa kakilala kong empleyado, sila niya negative man ko na sila. Daw siguro ba kung may ara lang ba lang close contact or contact tracing ang nalabutan siguro sila. Pero hindi lagi na ito ang galing isang masyado lang data kung specifically nga mga tawag na ito ganini mga government employees, mga private o ni sa mga tao nagdala positive pero nagasaka, aksyoneric nga nagasaka sa syudad siyang sagay ang COVID-19 cases. 132 na sa sinigit lamang nga adlaw nagdugang ang 13. Ang syudad siyang Cadiz naman, medyo sunod tahaw-tahaw siya aksyoneric. Ang ilagaling din nga unod siyang Bilis Cadiz kahapon pa rin nga data nga sa rin aksyoneric ang active cases is 63 sa syudad ng Cadiz. So, sorry, ang syudad ng Cadiz yan, mundi nga medyo problema man kaya man ang mga frontliners mismo ang araga duty sa isolation center amo ang mga nagkalaigo sa COVID. No? Sa subong sa syudad ng Cadiz, nag-stop ang vaccination tungod kay kapabot pa sa allocation nga bago sa bakuna alin sa national government magagi man po na sa provincial government pakadtos pagsaka sa LTO. Budlay ng mga mamamo na kay Jer? Budlay ng mga mamamo na pwede saka ng saka kay do ikaw mismo nga taga sa sinang lugar do ginatagaliog ka no? Ati uy kay magamura gani nga tadadlaw may tagsobra na pulo. Gano'n lang sa gaya pali, nagligad to. Amon gano'n. Ari na sa pagkasakay ito mga aras ng 24, mga muna-muna lang. Amon gano'n diyo. Pagkasakay 40 ba, o nagsigi-sigi na rin, hasta nag-132 na. Amon gano'n di, daw pilaman, daw ining adlaw, daw 89 bila mo. Kasi makulon? Oo. Bawa. Yung muna aksyoneri daw kita sa Negros Occidental. So, dito may luanay na probinsya si Lilo. Kagang probinsya sa Negros Occidental. Kung laban-laban kita score nila. Gani. Sa probinsya sa Negros Occidental kag Bacolod. Amo na sa gihapon ang pinakabulong luwas sabi sang magpa-vaccine ang pinakabulong sila ang pag-observe sang minimum health protocol. Amo na importante gid. Suliton pa naman, kinahanglan magwa gani mag-face mask. Kung pwede mo na ako sa gwa, mag-double face mask pa gid, mag-face shield if possible, mag-sanitize permi, hugas sa kamot, kag subong man ang pag-maintain siyang social distancing. Sagwa action erect. Yes. So, importante kasi amugin man na ang kinanglanon. Pero
balita daw iban way magpati COVID eh. Di bisa na mo na ni subong kanako na sang dapat natong patihan po hindi pa gyapon iban magpati. Oo. Si muna ang iban ga magwa na ganiga pinagusto lang, no? So wala ya labot kung ano ang matabo pawala lang sila. Kung dapat hindi gid magkapos sila. Correct. Hindi gid magkapos sila. So, amo na nga ito madulong ang report, balita sa informasyon. Kami ang talagang kapag-lidiya sa pamati sa ato, si Mr. Jonathan Diaz, sa Barangay 18 na. Kami ang matara kay may guno limang gubat, kinaga pamati man sa aton. Nagsubong man si paring George Magina, Gonzaga, kay paring William Prias, kaya pamati man sa aton, kaya Toto Jorge Libasan ko. Aragid. Of course, Aragid, no? Si Ma'am Judy Delmo, nagsubong man si Ma'am Mercy Flores dito sa Hong Kong. Wow. Kaya pumati. Para si Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Oo. Sa din siya ganima maila, no? Ara pasada? Oo nga pamati sa ato na permit. Kaya nga sulusok na. Kasi sa akong kumag-report. Pero wag siya ginatamyab lang. Oo, kaling kiti. Wadong masan limuti. Wag kalipat ako sa kaya daw wala man mo. Yeah. Kung may ara kayo ng usa, hindi ka malipatan ko sa. Mapos mo lang niya magtamyaw sila. Pero kasi, ang ato niya, daw, kuha lang ni Bala, daw singalong bla. Ay na. Nga, una-una na yung kanta, para malang taga score ta. Hindi ta na mangita score. Kaya wala po man siya. Ay na. Muna. Oo, muna. Muna ganyan nga, tulad kami yaon, talaga, masih makamatyag, man. Ate ka sigurado ko batyak na siya. Yala. Ang ato amigo nga mag-take mapisan ka gwapon ganito Steady Paul siya. Police Lieutenant Colonel Albert siya. Bago lang sulod ng balita, duwa ka highly urbanized city sa Western Visayas ging classify nga high risk sa COVID-19. Gali? Oo. Tidala na ang Bacolod City kang Iloilo City. Ay, just tama. Sadya gini. Tamyaw tama lang sa Eric Man, si Police Lieutenant Colonel Gandis Pialer na yun is planteling daw. Hindi ko sir, kung may mga blita na hindi ko blaga makalusot. Pabala, tadi sir, ma-follow up sa mga lahat. Salamat bantang at mga balita na ginapabaruyan mo sa aton. Ate, very good. Kan balita lang da, ayos sa sina. O sige na, kailangan mo ka ng katuan sina karon. May pulo pa aman. Rana, kay Chindiras na. Sama rin ato madulong nga report, Action Director siling Sabado night. Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Gotem report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon na Roger Gotem live report gikan sa area sang Northern Negros. May gabi nila kay Madam Vanessa Mayo sa Minnesota, kay Toto Glenn Sombito, kay Reynaldo Poderoso, kay Eva kag Joel Sangkuan Kids da may gabi gida, kay Jenny Solgon, kay classmate ko dira Romil Pagsubiron sa Valladolid, nagapaurok-urok din sila pamati sa Action Night Patrol program, no? A report na si Roger Gotem giradulong si Sakalawan sang DTX 500 na. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati, alamon ginapamati.
nasandigan. Tingog sang tubig. Dennis Perma, ang admin chief sang Bacolod Traffic Authority Office. Kamonitor si Sir Dennis Perma, ang admin chief sang Bitaw sa siyudad sa Bacolod. Medyo Ruel Kuran, nagda may gabi gida. A report man ni Aksyon Roger Gutib, giradulo si Sakalawan sang Mighty C, madugay ka na ba nag kay Remar Hicano Halasgo. Para sa may sitio lupa, barangay sa Cala Castiliana, tamya ko lang pamilya Halasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalfin, kag Tayapan. Ben Badge, tamya lang niya ang pamilya Badjana sa sitio Lunoy, barangay Hawayan, Silay City. Bonnie Marfil, may gabi, kay Yuni Onglabi, si Manang Emma bilaong nga monitor gito. Manang Emma, daway ko ideya sang schedule sang burn out sa aton buwas. So, ibang schedule ang sineko ya burn out buwas sa kwan sa Pahanukoy. Correct me if I'm wrong, wala yung schedule ang kwan ang sineko burn out ya sa Pahanukoy, wala madala to bala mo. Hindi ko magsala. Happy anniversary sa utod kong happy anniversary sa utod ko. Okay. Kami ako lang si Nanay Malu Torres sa Valladolid. Pamilya Torre, dira may gabigid. Kag Pamilya Torre, mandira sa Paranaque, ha. Dira tami ako mo Toto Alexis Wing Torre sang UK. Bilaong mayong gabigid. Banisa Mayo, ha. Mayong gabi dira kag Mayo lang nga pagpaurok-urok pamati sa kwan, Action Night Patrol Program. Maninoy Mae, kagay Maninay, Chari Salvacion, Rasa Carlota, good evening. Nonoy Manggubat, may gabigid. Tamyoy lang sa Polopandan, Ronnie Nagari, sa Granada Heights, sa Gapaurok-Urok, Narsing Ferrer, kag Nora, Mildred Marilyn, Edsel Lagoy Analin. Ang panamyawaling kay Nonoy Manggubat, sang Robilio Taxi, Gapaurok-Urok. Salamat gid Nonoy Manggubat sa imo dira nga paurok-urok pamati as always, no? Sa mga OTTG member, may gabi dira sa inyo kamayo nga pagpaurok-urok pamati. Magabalik ang Action Night Patrol. Ay, harap pa si Kuano, si Action Percival Villamor. Naka-standby pa sa line number 1, no? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Percival Villamor sa report. First, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon na erektag sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol sa gihapon aksyon na Eric, no? Wala untat ang operation sang aton kapulisan sang syudad sang Bago nga sa diin ang illegal drugs sa gihapon aksyon Eric nagaduging sa among area, no? Sa nagligad nga mga sinimana conduct kita sang bypass operation. Ang bypass operation ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel
John Jewel Batos-Batosan upod ani ang aton nga drug enforcement unit sang station. So kaina sang mga alas 11:35 sang aga, Mayo 29, 2021 aksyon na Eric, nakakuha naman ang aton kapulisan o kung nakapawag by bus operation man sila sang aton mga katapo sang pulis sang Bago City. Kagang operation ang sinadire dito sa may Purok Rosas, Barangay Balingasag, Bago City, Negros Occidental. Kagini ang aton suspetsado dire nga pagig transaksyon sa aton na Porsche buyer kag inisya na aktuhan kag nabaklan iya action Eric sang isa ka Hitchel transparent suspected Shabu kag inisya karon ginkilala sa kay GC Licaniel E. Hilado, no? GC Licaniel E. Hilado, 46 anyos, kag inisya isa ka driver o kon laborer kag pumuluyo man sang Purok Rosas, Barangay Balingasag, Bago City, Negros Occidental. So na-recover sa iya posisyon kag control ang isang pito kahit shelled transparent suspected Shabu, bali 8 inisya action Eric putos ang na-recover sa iya posisyon kag control. Nabawi naman sa iya posisyon kag control ang isa ka 500 piso ang amo nga ginagamit sa pag-bypass sa iya. Kag ang mga items nga nakuha sa iya posisyon kag control action Eric na sulod ini sa isa ka naputos nga banpipar, no? Gin wrap dito kag dito gin pang sulod gin packing ini sang tape kag isa ka lighter kag ang na kas nga ara sa iya man nga posisyon nga 990 pesos, no? Ang nakuha sa iya posisyon kag control. Sa karon ini ang suspetsado ara karon sa custodial facilities sang Bago City PNP kag nagahulat sang kaso nga ipasaka sang aton kapulisan sa pagbayular sang Republic Act 9165 sa Anti-Dangerous Drug Act 2000 to action Eric. So gahulat siya kag ara karon nahunong sa custodial facilities sang Bago City. So kagina nagatigayon kita interview man sang pulis sang Bago, si Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, ang deputy for regarding inisya action Eric sang buluhaton sa cleanliness program nga ginatag man sa ilang task dira sa may Bago City ngalin ang mando sa Philippine National Police. So pamatian naton ang pahayag sang aton Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, Bago City Deputy Admin sang Bago City Action Eric. Dalas-das ini siya ang speaker o kon ang pagpahayag sang ginahimo nga barangayanihan Action Eric. Ari ang portion sang interview sang Action Radio sa kay Police Lieutenant Dan Oliver Salazar. Okay man ang cleanliness program naman, no? Since pinabalo naman ang ICP ni GPNP sa pagpagtinlo sang kabilugan nga headquarters dito sa Bago City Police Station. So nakapagpaminta na kami, nakapagpanghilamon na nagin-retouch na namon ang tanan-tanan nga mga guba nga mga part nga gagmay lang man. So retouch lang gid ang kinanglan and very naman Japon, very useful man Japon ang iban. So madala siya sa pinta and sa pagkayos ng iban yung mga ginagmay lang pinangan kahikot. So regarding to this sa atong barangayanihan, sir, mga subong nga mga barangay kada pila ka mga recipient ang naataka naton nga mga kauturan naton nga matawag naton nga pigado, sir. Under sa barangayanihan sang Bago City Police Station, may 500 recipients kita. Dili sa 500 recipients, may 3 ka purok. Ang purok na Haba, Barangay Bakong, purok Umayan, and purok Pinabista sang Barangay Mailom. So 500 recipients ang nakabaton sang mga goods nga ginpanghatag sa aton nga mga pulisan diri sa Bago City Police Station.
mga continuous gid na sa nga masarangan naton sa mga makapuli kita sa mga aton nga pamuluyo. Suno sa kay Police Lieutenant batus-batusan, so daw madamo gid nga mga pumuluyo nagapasalamat si sir. Oo sir, mo na ang ginapasalamat nila kay tungod nga bisan sa ginagmay lang at ginakabulig ang aton nga kapulisan diri sa Bago, kapintas sa mga less fortunate naton nga mga pumuluyo. So amo ato ang tingog ni Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, Deputy for Admin Action na Eric, nga sa iya nga pag-speaker kabahin sa barangayanihan, so continuous ini ang ila nga paghatag bulig sa nagakinahanglan aksyon, Eric. Amo ini ang aton nga mga balita nga nakuha gikan diri sa Bago City, ang inyo ka aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Percival Villamor sa imo sining report. Live dira sa may area sang Bago City. Magabalik kita when we come back. Balik ang report ni Aksyon Del Salazar pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibaro. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical signers ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna
ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat, Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Mabalik diri sa ato nga pabalaga. This time, balikan ang ato sa nga Patrol 2 sa final report na Aksyon Dale Salazar. Sa latipo niya sini nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon, Night Patrol Field Reports. Aksyon Dale Salazar sa Patrol 2. Dale, Yabi, salamat. Patrol, kamin. Action na rin nagalaw ang Alliance of Concerned Teachers dito sa Bacolod City nga ma-improve pa ang pagpatuman sa distance learning sa masunod nga school year. Sunod rin kay Richard Langre, ang presidente sa ACT Bacolod, dapat mas strengthen pa action na rin ang online learning paagi sa paghatag sang load allowance sa proteksyonan or hatagan sa dugang mga resources ang mga manunundo lakip mana
ang mga estudyante. Sunod rin kay Hilangre, maayo gid kunta ang face-to-face classes, pero hindi pa ni karon mapatuman action Eric or mahimo rason nga dapat pasang karon ang online learning. Sunod pa kay Hilangre nga may mga gadget man ginahatag ng LGU sa Bacolod, pero gamay gid mga porsyento action Eric ang nakabaton rason pa mahimo madugangan para sa mga public school teachers diri sa may syudad sang Bacolod. Aling tingog ni ACT Bacolod President Richard Hilangre. So, very unfortunate nga ti amo nang nagwa nga wala bala ma-edit kag na quality control. Actually, Eric, wala na siguro nga tingog ni Richard Hilangre, no? So, sunod diri siya, nagasuporta man siya sa tikang sang DepEd diri sa National Office nga ipaiway anaya ang mga in-person activities sa kangay sang mga graduation na National Eric nga managtapos na ang school year 2020 to 2021 na. Balita gikan sa patrol ang Action Neo Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa Action Balita. Una sa Action Public Service. Una sa Action Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action! Salamat gid Action Dale Salazar. There you have it. Ang kabugusan naman nga pagpangalagad sa Action Night Patrol Sabado night edisyon. Magatako ni temporaryo balik naman ini sa Lunes, same time, same station. Atong sa nga mga patrol unit reporter sa Action nga napalagad karon nga gabi, Action Roger Gutib, Action Percival Binamor, of course Action Dale Salazar back to back kay Action Niño Bugina, News Center, Action and Defensor. Technical partner, Studio A, Broadcast Engineer Henry Polgar, Backup, Security Guard Tunog Banwa, back to back, Security Guard Kampaner with IT Expert, Action JM by Kim, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sabago, si Broadcast Engineer Edward Barico, back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa sa mga Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagat ang kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiring adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antis magtulog, pagpangamuyo, sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action, happy weekend, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod.